Nahason On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Domino's Pizza, Pure Aloe, Plant in a Bottle y su cuater delicioso sabornan, Greenlight Rentals, Event Services, Lucky Cosmetics y Telecuraçao Productions. Di mi ta trauma mi te awe. Pero nan no a bisa mi pa no papia. M'a shut down radio completo un rato. Mi ta keda para así. Eso na shock gewoon. Segun ami e koe ta un tiki chapo awor. Sí. Pero mi sa ku ta mi ta bieu bai casa di Kiko. Oh no. Un a dominó. Oh oh. Bishita Riley na Majestic Barbershop den Saliña. Bo por traha bo cita na 676 7801. Tur dia di nobo nan bosnan ta kompañá nos na radio, sea den un espasio musikal òf pa rekomendá nos un produkto o servisio den un konseho komersial. Pa hopi di nan oyentenan, nan bosnan ta kasi manera un kompañero di tur dia, anto nan no por imaginá nan un dia sin skucha e bos di nan lokutor faborito. Bo tabata sa ku hopi investigashon internashonal ta insinuá ku tardi òf trempan radiodifushon lo mester disparsé kompletamente pa traha espasio pa on-demand music. Anto den kuadro di esei mi a invitá tres lokutor ku mi sa sigur ku tin un fanatikada bastante grandi pa duna nos nan opinion tokante di esaki. E episodio aki ta un gentilesa di Seat Ibiza. Anto awe nos tin un Mediterranean Blue den sentro di nos set masha masha great mes, anto sa ku e ta obtenibel aki na Proen Motors. Chonan, ta nos penultimo programa, anto nos ta sumamente kontento ku bo ta ei. Bueno, bon bini den nos penúltimo episodio pa e aña aki, 2017. Anto mi a bisa bo awor den e intro kaba ku nos ta papiando awe di radiodifushon i su futuro. Den kuadro di esei mi a invitá tres lokutor. E promé, mi tin e plaser di yama mi kolega awor aki, E tin diesshete aña den radiodifushon, Janella Pieters. Welkom, bon bini. Danki, saludos. Bueno, mi siguiente invitado ta enkargá ku voice-over i produkshon na Radio Mas 99. E ta aktivo kuantu? 14. 14 aña tin ter un bida na radio, anto E a descubri mi tambe, Ramsley Krebs di Kek 99. Welkom brother. Yes, amazing. Danki pa invitacion. Nos t'ey. Mi siguiente invitado tambe ta su di dos biaha caba p'e temporada aki den Nason On Air. Manera mi bisa su nomber e ta resona mesora. E ta un di e sweetheartnan di di Radio Mehinta, Maristella Koeiman. Ewa, nos t'ey. Welkom. Hi, danki Nelson pa invitacion. Bueno Shonan, nos episodio di awe ta un cordialidad di Seat Ibiza. Nos tin un Mediterranean Blue awe den centro. Solamente 35 mil florin, ok? Ke men di ainda bo tin chance pa dal papa Pascu un call. Pasa tuma bo car order, anto ken sa bo por pone e yabi sea pa bo mes of pa bo persona favorito bou di kerstboom. Ta kiko otro mañan, ok? Radio Difushon shonan. Mi a invita tres locutor ku mi sa sigur ku tin un trayekto, Ramsley ku Janella sigur, anto Mari t'ei un tiki pa representa mi tambe. Nos ta tòg Mari otro un generashon di radio. Si. E babynan di radio un style. Baby, si, si. Nos nos ta tòg otro un generashon. Si, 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 si. Mi kier a kuminsá na tende e historia di bosnan tur, kon bosnan a hasi e entrada den radiodifushon. Mi ke kuminsá ku Janella. Yes. Well Nathan, mi tabata na Hulanda, anto na Hulanda bo tabata kore snelweg, anto bo ta mira tur e billboardnan, dus op een gegeven moment bo ta lesa nan, echt hasiendo un propaganda, anto un hende di ku mi, Janella, bo tin un stem ei. Dus un de bianan mi a topa un crew di radio di Yu di Kòrsou, Riba den stad, anto nan a entrevista mi. Dus despues di entrevista m'a acerca nan, mi bisa nan, hey, mi tambe ke join bosnan. Dus m'a cuminsa na un radio na Hulanda hunto cu Judy, anto nan ta Ritmo Tropical, pero e tabata na Hulandes. Dus tabata echt papia Hulandes, prepara pa programa Feter en Pan, etcetera. Anto nan m'a traha sigur un aña cu nan, y despues m'a bin vakantie Corsou, anto den mi vakantie m'a dicidi solicita na Curom. Anto net un dia prome ku mi mester bai bek, Cura a yama mi, sa mi, Hey Shanella, bin try out. Djina mi a kuminsá na Rock Show. E tempu ya, ya kaba e tabata R&B, hip hop, etcetera. Dus mi a bin kai den un mundu tòg wèl un generashon moderno, leukjes, urban ta, urban lokal tabata ègt kresiendo den e temporada ei tambe. Dus mi a bin kai den un ambiente hopi great i leuk. Djina mi a keda basta aña na Curom. Anto despues mi por bisa net un aña mi a keda for di radio, despues mi a bai sigui na Tele Curaçao FM. Ok. Ramsley, kon abo a hasi bo entrada den radiodifushon? Ta un kos ku bo ta soña for chikí òf el a pasa pa kasualidat? El a el a pasa pa kasualidat. Dikon? Pasobra mi no mi no a mira mi mes na radio nunka. Tabata ku mi a bai yuda eigenlijk Radio Mas. Den parti di harma i desarmá durante di inskripshon di tumba. Anto djeinan el a bai un biaha, despues a sigui yama mi pa yuda duna un man subi antener, bai antener, lora e kabelnan, desarmá i arma. Anto tiki tiki el a sigui bai, sigui bai, sigui bai, anto m'a sinti mi mes hopi kómodo den e ambiente di radio. Anto Ma ma m'a pasa den tur den tur skina na radio ke men for di yuda bira e tekniko despues ta operator anto tiki tiki m'a traha den administratie anto e ora m'a switch bai produkshon ku awe mi ta den produkshon mas tantu anto m'a kuminsa presenta programanan bon por magina bo diesdos or djanochi pa tres or di madruga tur djasabra esei ta ta mi prome ora ku mi ta tin. Diesdos or djanochi pa tres or di mardugá Mi ta riba kòrda, djasabra. so mi ta lòs bo af. Sí, anto einan m'a m'a kuminsá feel mi mes, ey, e koki por, mi nos por hasié on air, anto despues ku m'a bai Boneiru bin bèk, m'a bin kambia di ora ku m'a bira seis or djatardi pa mitar di nuebe, pero m'a pasa tur kaminda na radio, ke men mi ta mi ta mi ta feel mi mes home, mi ta biba radio tur dia, mi ta sinti mi hopi kómodo. Great. Mari, kon abo a hasi bo entrada na radio? Bo abo a soñ'é of el a pasa tambe pa kasualidat? Kon bo a drenta radiodifushon? Bo sa Nathan, ami ta un mucha ku semper a soña fo'i chikitu, pero soña den den ki sentido? Den den lokual nan semper ku mi ke logra. Bo sa manera nos ta papia un ratu off air, e law of attraction semper mi a A kuminsá pensa semper kiko loke mi ke hasi. Anto televishon tabata un ku semper tabata biba den mi. Bisa, oit mi ke hasi televishon, mi ke whatever, un programa di televishon. Na momento di notisia mi mira manera un kares ta lesa notisia, mi tabata ripití lokual nan ke ta papia, por ehèmpel. Anto des mi tabata maginá mi mes algu di televishon. Pero radio nunka eigenlijk. Pero atrobe mi ta bisa, bo sa, asina mundu ta drei, asina e bida ta bai, anto mi ta bisa somewhere bo tin un kuminsá un kaminda. Anto a habri oportunidat pa hasi un casting, òf ta tin e casting anto, eigenlijk dos aña pasá na Tele Curaçao. Eigenlijk ora mi a yena, mi di, ai na mi yena, mi sa ta kiko ta, na mi yena. Mi ta buskando trabou, mi di ok, na mi yena. Anto mi a haña yamada, mi a haña email bèk òf yamada ku a bisa ku ok, bo wòrdu skohe pa bin hasi e casting. Mi di ok, nice. Mi a yega, basta hende, mi a komprende ku tabata kuarenta i piku hende. Mi di he, wow, kuarenta i piku hende, bon, nan a mi hasi e number, ta kiko a hasi? Bon, asina mi a bai e casting, despues a hasi mi prome casting na Tele Curaçao. Ainda segun mi ta gewoon, mi no sa ki ta bay pasa, gewoon por ta nan mester hende pa yuda cu whatever. No tabata sa precies. Men, bon, m'a pasa e prome casting, e prome ronda, e di dos ronda atrobe, na m'a bay, tambe m'a pasa esey. M'a bin comprende cu m'a bin cay den djes pico hende ori, anto eynan nos mester a haci e try out den studio di TCFM. Dus eynan m'a bin comprende cu ta anta radio. M'a drenta un studio cu yen konopi cu ta hopi Chinese pa mi momento ey. Ke Wendy no ta cos cu m'a makina nunca ami haciendo radio, pero trobe ya mi ta considera mi mes un muchacho cu basta curashi. Anto ami ora mi pone pa haci un cos mi ta haciel. Purba duna tur ku tin di mi pa mi hasié. Anto asina nan a skohe mi te sinkunan ku TCFM tabata buska dos aña pasá. E radio personality nan nobo ku nan tabata ke, e kara nobo nan, anto m'a m'a bira un di nan. Anto asina bo hasi bo entrada? Asina m'a hasi mi entrada na TCFM. Dor di hasi un casting, hasi mi bèst, hasi mi bèst i ya nan a skohe mi. A kontinuashon. Pero nan no a bisa mi pa no papia. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty-free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao. Event Services ta un agencia cu ta huur articulonan pa evento y ta ofrece un servicio completo. Nan ta huur diferente sorto di mueble y articulonan decorativo. Nan ta ofrece diversidad, calidad y cantidad. Nan ta keda na Caminda Electrician 22, numero di telefon, 461 83 52. Event Services ta e lider den e mercado ofreciendo solucion actualisa pa cualke tipo di evento. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Mi ke sa un di bosnan fayonan den komienso komienso ku nunka mas bo ta lubida. Ami di mi ta trauma ta trauma mi te awe. Ke men bo di bo mester te Janella. Fayo. Un fayo of un blunder den bo dianan ku bo a kabi kuminsá den aire. Ah, ok. Ok, Sí. dal bai, lo hasi. Por ehempel, di mi a yega, ora mi a kuminsá, mi a kuminsá meinta, anto mi a mira propaganda, dus mi a haña un lista di propaganda. No, wara, e lista no, mi no a mira e lista. Dus ami a pioneer, mi di, mi sa tene propaganda. Dus mi a bira e ora hinga pa yen propaganda gewoon aden. Dus gewoon randomly, gewoon hinga propaganda, mi sa mi kinan ta bisa. Mi a yama Rashnella, ki bo ta hasiendo? No, propaganda ta, mester pasa propaganda. En despues nan splika mi, no, tin un lista. Bo comprende? Dus Eury m'a bay traha via lista. Mi ke me propaganda. Ta normal nos a skucha propaganda. Nos yena un spot break. Yena un spot break awor. Ma yena spot break ku yen spot. Yo sa ku tabata di Pasku. I don't know. Gewoon yena ma yena spot break. Si, si tabata e kos ku promé ku ku mas ku ta fout. Anto bai bo yama de ora. Si m'a yama na mes ora. Anto e ta un blunder si. E si, si. Awor aki next time mi sa ku bo sa e ta yuda bo puntra tambe. Souiso Chanel a puntra ki ta e pasa ku propaganda. Ramsley Krebs, un blunder den bo den bo prome dia. Bon, mi tin dos. Mi ta kuminsá esun tiki mas fásil ku nan a bisa mi eigenlijk pa mi a bai radio. Mi ta kòrda den un wikènt, anto eigenlijk no nan pa mi bai toka, pero nan no a bisa mi pa no papia. E mi a bai toka, mi a habri mic papia, sta li manera, oké, tres ta papiando, mi tambe ta papia gewoon. Mi a haña sigur un tres, kuater. Colega di mi, nan yama nan asina, para manera do grandi, ey ki bo ta haciendo? Mi ta manera, ok, no, pero bo sa bisa mi bin traha toch, men ami ta manda saludo, ey no sa saludo pa ta Hazen, anto bo no ta ni den flow ainda di papia, bo comprende? Esey ta ta uno, anto ta ta tin tambe cu nan a bisa mi bay den e, caminda tin tur e aparatonan, bay primi tal boton, primi e boton ey pa reset kiko kiko kiko. Kua boton ta yen boton tin ma shutdown radio completo un rato anto nan ta tabata nervioso kiba primi kiba primi ya ama primi esun ku bo a manda mi pero ma shutdown ku bo Radio mas completo un rato down un rato bin bek paso ya bo a primi ku robes. Ey pero no they make you or they break you bo ta siña di nan Mari un di bo foutnan. Den comienso. Den comienso comienso. Of un blunder, mi sa bo prome dia. Bo sa e prome dia cu mi bay on air mi ta corda cu nos a cuminsa nos tabata haci el un bia pa siman hunto cu Renzo anto e un bia pa siman ami tabata riba djaweps mi ta corda e prome dia cu mi a bay on air mi sandal a kibra cu mi den studio dus mi a sali fai studio un pia riba un pia abou bay cas esey ta e prome un anto despues un dia gewoon nan di cu mi. Riba un dje, riba un den un siman atrobe atardi. Ya Mari, abo, abo so tin ku komo ta para? Bai dirigí bo programa Mi tin ku kompleto. hasi, si, mi tin ku operate. Ah, Promé bo tin ku bia. operate. Si, nan di ku mi bo tin ku bai operate. Mi no tabata sa tur kos ainda. Pero ki ku Boshi Style, bo sa mi ta yeni kurashi mi ta. Papiando asina ki Boshi Style, nan ta app mi sa, Mari mi no ta skuchando nada ku bo ta papiando. Lo gai fader nan ta te ariba. Ante on on te. Eh, on ta papiando si pero fader nan ta te ariba. Bo tin un manage to pa nan scucha awo. Mi ta fader nan ta halto Ah, e halto. fader nan di musica. Si, musica ta halto Paso halto. wak, Shona, pesnan pesnan na cas, bo tin cu splica pesnan na cas sa. Si, si, E si, si, fader si. nan ta halto dicon? Pasobra? Pasobra e music bo tin cu scucha e music no? Of bo tok Ke men back. ora nos ta papia e músika ku bo ta tende den trasfondo, den background. Bo mester dominé. Korekto. Pa bo E stem. guba mester ta mas abou, Exacto. anto e guba di bo stem mester ta mas alto. Exacto. Anto bo pone nan pareu. Pareu tur kos tabata ta. Tur kos tabata pareu. Mari mi ta skuchando bo. Mi ta bo ta partisipa ora ta leu aya. Loga Peter ta boom. Te den alto aya. No mama mi ta tin mi foutnan ku sigur. Cuatro be pa mi, mi nunca m'a pensa riba radio, anto ora m'a drenta e studio cu m'a mira tur e conopinan ey pa mi como mi tabata casi soda pipita pipita, pero atrobe di bo foutnan bo ta siña, Sigur, di bo sigur. foutnan bo ta siña. Sigur, Eigenlijk sigur. tur dia nos haci fout. Sí, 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 Ta sa sí. e oyente Ta no sa e sa. oyente no sa, ta berdad. Sigur. Mi no por gaña bos na mi no a tende e blunder di mas grandi ainda, pero e mester a yega pasa si. Cu bo ta La, nos ta yama e reto, nos ta yama e comparti, intercambia informacion. Di bo mic a sende? Anto tin un mic sende Sende. den Sí, e studio. tambe ki pasa, sí. Esey ta haci hopi dolor. Abo por conta, no? Sí, tanto no mas como Noticia FM, ke men di semper bay mi ta so con wak e. Anto e mes ta riba hende, por ta un cos interno mes, no? Sí, bo por fuera antes bo stem ta zona eigenlijk. Sí, bo stem no ta supposed Anto bo no ta papiando cu nan, e ta un berg, e ta laf. E ta hopi laf. Mane entre otro un un de conan cu ta saca bo tur biaha di nobo, ok, bo ta bay cu yamada den aire, no ta tur radio tin e delay, anto e meneer dicidi di papia un poco isla, anto bo no sa como tin cu atende e situacion. Ta di bis'e con danki, hey, feliz ta haci tur cos bon, pa bo no bay Of mane den un transmision. Sí, of den transmision. Un bia nos a tin un transmision na baña, dus fiesta etcetera, nos a Yonkuman como ta pasando? Awel e contesta ey, no ta cu mi la pasa, ta un colega di mi, la keda para asina mi. Si, Es la no shock prepara p'e. gewoon. Si. Ta cos cu ta pasa, radio tur dia tin algo. Wak, nos como presentadornan ta pasa hopi cos, oral si bo por bo shownan ta. Bibu. Live, no? Si. Bo mester ta hopi creatief den contesta bek, handle situacion ke men di, bueno, ta imagina bo no, cuanto stress bo por tin eigenlijk, of cuanto cos bo por pasa den dje eigenlijk. Si. Anto bo ta tin ta reclama eigenlijk locual cu bo ta haci sin busca drechi cuanto cos bo ta bezig cune, eh. Un cos si lo mi por bisa bo, Mari, cu mi ke, mi ta kere Janella cu Ramsley a aplique sigur, pasobra nan tin hopi aña mas cu ami cu bo den radiodifusion, pero Fo'i ora bo ta bai den aire, ami ta konsiente dje esei den tur loke mi ta hasi. Tin un par di hende ku manera Mari bin tra, ta subi na radio, anto tin un par di hende ku ta kit'é. Bo focus mester ta kompletamente riba esnan ku ta kla pa skucha bo. Mester ta ku tempu bo ta siña bo. Sa mi tambe a siña ku, wak, tur hende ku mi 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 ke pa hende gusta mi, mi tambe gusta hende hopi. Dus Pa mi segun ami iedereen so kei ku bo. Cual no ta asina, tiene no gusta bo. Tiene no gusta bo. Enton esei mas siña biba ku ne. E ta oké. It's oké. It's oké. Tin nan tambe. Nan tin nan ku tin e otronan tambe. Komprende? Dus anto tambe por ehempel ku Mari mai ku Amarcel hopi tambe ku nos bida komo lokutor no ta No nos, nos no nos no por ta nos mes mas, eh. Nos bida bira di di nos televidentenan, nos oyentenan. Bo fanaticonan. Si, dus e ta, e tin efecto riba bo E ta bida. berdad, e tin efecto riba bo bida, en dado momento. Si, e tin hopi cos kuné. Bo acorda bo no? Bo t'ei pa bo anima, mi t'ei di nuebe pa diesdos, mi t'ei pa anima bo, compaña bo e ora i ta great. Ora mi caba diesdos mi No, te mañana atrobe bon. Te meri tin ta app bo of busca moda di busca contact awor na Facebook eh. Sí. Nan tin mai message bo gewoon na Facebook. Mari conta, pero mi ka pitra caba. Dus gewoon nan ke sa conta cu bo siendo bo ta scucha mi e meinte ei of den weekend. Anto bo sa tampoco Miami cu ne hopi anto Aileen a yega di bisa Aileen un amiga di bisa mi di Aileen con bo por con bo por sa tur hende ta conoce bo so Aileen sa tur hende ta conoce Aileen unda cu e bay e di cu mi Chanel e ta trabao aki take it or leave it. Sí, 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 Sea e bo ta berdad. biba kuné, E ta berdad. anto aseptá ku tene ta topa bo den toko bistí ku un t-shirt robé pa drechi, Sí, sí, anto bo sí. ta biba kuminda nan gewoon òf bo tin ku sali for di mundu. E ta Sí, sí, bek, sí. e ta Sí. bek, e Wak. ta bek. E si bo tin ku biba, ami si ta keda biba mi bida trankil. Ke men Sí. si mi disidi awor ku mi ta sali mi ta hasi make-up, ta bai bruá, Ta Mari. ta mi. Miami tin Nan tin make-up. Miami dje riba tema ku Mari, oh, kiko? Ami ta keda mi mes. Mi ta yega tur kaminda, ta Mari tòg? Sí, ta Mari. Ke men di, gewoon, manera mi ta, ey. Mi no ta bay stress. Bo sa nada di esey anto. Kero nan bisa bo, ma kere na tele bo ta mustra mane kòrtiku. Anto bo ta mane. Bo ta mas gordo. Aha, bo sa tipo di kosnan anto bo ta mane. Bo ta mas nechi. Ma mira bo na e fiesta bo ta baila un tipo di konai ta pone bo tin bia ta hala atras un rato, pero ta parti ta despues bo ta bin bek atrobe anto. Of hende televishon bo ta bon bo bisti koi. Excuse me. Ami ta disidí. Ami ta disidí kon mi ta bisti. Hende televishon ta un papia mahoso asina, of zundra. Papia palabra malu. Oh, ten mucho ku ta papia na televishon ta papia mahoso asina, eh? Si señora. Si Un señora. ratu. Wak, nos ta keda ku nos bida, anto nos sa kon hasi nos trabou. Wak, bosan tur tres, sorry ku mi a korta bo, bosan tur tres tin bosan estilo. Claro. Mi ke un par di nomber di influencernan, hende ku bosnan a Piki pari kos fo'i dje òf atmirá den e mundu si tin e no mester ta lokal por ta di afó tambe, Janella? Ami tin lokal. Lokal promé hende ku ami ta tin ku mi ta bisa semper den kuminsamentu mi a kuminsá na Hulanda foral pasobra mi ta na Hulanda mi ta na Kòrsou ta Natalie. Natalie Petronia. Claro. Oh. Ta Natalie Petronia, ta manera wow. Sí. Mirna a bira mi di dos, mi segundo, pasobra di mes ta un dama ku tin hopi aña, bo ta skucha Mirna su stem. Te awe. Increíbel. Te awe. Ta parse un computer. Te awe, stem no ta Mesun kambia, voz. mesun voz, mesun bunita, mesun animo, bo sa, mi ta kòrda semper bo mensa riba Mirna, mi ta kòrda ami krando den supermarket, anto bo ta tene su programa djasabra. Wow. Esonan dos e personanan ku sigur ami a. Admirá, mi a mira nan. Netty ku Mirna pa Janela. Ramsley. Bo sa, ami tin Morgan Isenia, ku ta un hende ku mi ta ta look hopi riba dje. Sí. Ke men kada un chèns ku mi haña mi ta manda e feedback wak, ey, kon e ta bezig. Sí. Mi tin defuntu Renzo, un kolega di mi, hopi dje serka, ku a siña mi hopi. No por ta su estilo, Pero kon pa atendé Cierto ora ku kosnan. Sí, sí, sigur pa deal ku ora ku fama presentá, kon bo tin ku handle keseinan. El a splika mi hopi di dje. Anto voor de rest e dos e dos personanan ei Sí. ta hendenan anto nan ta lokal ta. Ok, Renzo ku Morgan. Morgan, sí. Mari. Bo sa admirá di admirá manera mi a menshoná. ku mi tabata makiná mi ta hasi radio, mi tabata makiná admirá Caress hopi, ta look up hopi na Caress. Anto pa ku radio despues di mes, uf, no despues no, promé semper temporada mi ta bai skol, mi ta kòrda mi mama ta bai mi na skol, Tante Esther Hoy. Oh, eminencia. Sa ke ta wak? Esther Hoy, Tante Esther, mi nan djeme Tante Es. Top. Mi ta gusta su programa, e temponan ke tabata tei, despues ku Caress a duna lus, el a hala atras i kuida su nietonan ke stima masha. Pero Esther mi ta admira hopi, mi tabata look up to na dje. Anto ora mi a drenta radio, Morgan a guia mi hopi. Hopi bon. Pues aki ku mi por remarká di Morgan, i komo ku ta di dos bia ke ta bin dilanti, den mi persepshon, Morgan ta un hende ku sa hopi natural, anto Morgan mi tin impreshon ku no tin miedu pa kompartí konosementu. Ami ta mei hopi kos ku Morgan. Ora mi a yega, Morgan tabata un dje proménan ku a aserká mi. A di ku mi, Abo aki? Warda mi kurpa ku bo ku kiko kiko lo bo dei mi, bo sa? Tur mi kosnan ke mi a lo kuminsá mira kaba. Esei tambe mi Na gusta, unda ora bo ta lo mi bai. kompartí. Sí. Anto lo kuminsá siña mi, despues lo ripará ku e mucha chikitu mucha masha skèrchi mes. No no kosa masha kuné, lag'é bai su wei, pero e tabata guia mi. Nos tabata traha huntu. Sí, nos tabata traha huntu tambe meinta. Nos Nos tabata traha programa huntu atrobe? meinta. Ku Morgan. No, gostoso, ke men, no, gostoso tabata. Morgan, sí, mi tabata ku Morgan meinta di Korekto, nuebe pa despues, dies, despues mi tabata korekto. drenta gostoso dies or pa diesdos or bai. A kontinuashon. Segun ami e koe ta un tiki chapo awor. Sí. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Si bo mester di un vehíkulo, kontaktá nos na 662 32 52. Nos tin vehíkulo for di 50 florin sin bòrg. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Si maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. E pregunta mes mes di e mahinta ku mi a invitá bosnan pa bosnan opiná, pasobra mi ta hopi interesá, ta lo siguiente, Numeroso investigashon internashonal tantu na Oropa komo na Merka ta insinuando ku radiodifushon den su totalidat, manera nos konosé awor aki, ku un kamber den un edifisio ta broadcast músika ku un hende presente einan nan live tin ku disparsé. Pasobra nan ta insinuá ku music on demand, esta abo ta toka loke abo kier riba tur bo aparatonan. Bo mester sa ora ki outo ta bin ku bluetooth, bo ta hook e op ku bo telefòn. Esei ta bai schuif radio pone ku no tin no di eksistí mas. Anto hopi investigashon ta bisa esei, pero tin hopi investigashon ta bisa lo kontrario tambe. Ku no, un humano ta skucha radio tòg pa e konekshon humano, pa e sentido di kompaño. Bo sa, mi sa ku Mari t'ei bibu den studio, mi sa ku Ramsey ta papiando ku mi as we speak now. Janella ta kontando mi un eksperensia ku mi tambe a pasa den. Mi ta sinti tòg manera mi tin un hende. Dus mi ke bosnan opinion. Bosnan ta kere ku na Kòrsou radio ta bai disparsé? Anto mi ke disagregá ku no ménos ku siman pasá mi a duna un presentashon di Massa Media na Sky. Skol Sky, anto m'a puntra na inisio kuantu hende ta skucha radio. Di henter e klas, mi no tin mester gaña, tres alumno a hisa nan man. Claro. Tres alumno di e klas. Awor ami di, bo sa kon, m'a verwagt ke mi a keda ègt hopi laf. Sí, mi ta kere Dus ku. p'esei mes mi ke duna boso esei tambe mesora mi ku. Por ta nos por keda bringa van no, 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 radio no por sa existi, pero esey tog a spanta mi. Ken ta bai promé? Mama ka bai promé. No, no, no. No, e ta, e ta asina. E generashon nobo awor aki di diesdos aña, nan ta skucha lokual ku nan ta deseá. Ami tine ku mi yu muhé, e ta skohe lokual ku e ta skucha. Nos a lanta ku radio. Ami ta kòrda tur mèrdia mi tin ku tende e notisia di mèrdia den mi tata su outo. Nos a lanta ku e radio, nos a lanta ku e kompaño. Esei ta pone ku ainda nos ta skuchando radio tambe, e nos generashon. Anto e papiamentu ta pone ku kisas nos por eksistí un tiki mas largu ku otro radionan òf otro paisnan. Dor bini nos papiamentu, nos ta kòmbersá ku e personanan, nos ta entretené bèrdat, pasobra e músika op zich eigenlijk, mi ta sende mi telefòn, mi ta skucha awor aki, mi ta sinta wara Shanella disidí ki ora ta tok'é pa komplasé mi kuné. Dus op zich eigenlijk e ta bayendo, e ta bayendo kaba, pero nos kultura ta gusta tòg e e e pida di interaction, dus e pida di tòg wèl kòmbersá ku nan, konta nan dos pida kos, lógikamente notisia tambe etcetera, informá nan, breaking news ta keda bibu tambe e momento ku tin algu pasando, bo skucha na radio mesora. Dus ami ta kere ku e ta bai e ta keda eksistí pero e generashon nobo si mi ta kere nan ta bèst wèl fèr ku nan music on demand, nan ta leu. Sí. Ramsley, ki abo ta opiná tokante di e. Bo sa, teknologia ta bayando hopi duru. Si nos por kue den e kos di telefòn mes, ke men un telefòn kon e ta ta kon e ta awor aki, ke men ya nos por mira kon radio lo por bira aki un par di aña. Ku radio lo disparsé kompletamente kompletamente mi no ta kere esei, pasobra kon ku bai bin e generashon nobo Tin tòg dos. Ke men, bo tin esun ku a lanta huntu ku su mayornan, e sa di radio, e sa ku tin un programa, e sa, pero tene no por link su mes ku un di e programanan ke ta gusta. Anto esei ta pone ku si e link su mes ku un di e programanan, e ora e ta warda te na momento ku e programa t'ei, e ta skucha un ratu, anto e ta sigui ku por ta play loke ku e ke. Mesun kos pa ku korant. E korant bo ta haña online. Pero ene ke kumpra su korant na e lus di tráfiko p'e tine den su man. Juist. Ami tambe ta asina, mi mester ful'é. Mi no tin hende keda suai pa asina aki. Exactamente. Anto esei ta keda tòg pa un par di aña bibu. Anto manera ku mi a bisa por ta awor ku mi yu hòmber tin sinku aña, mi ta pone ku por ta aki binti aña nos por ta papiando di un otro un sistema di radio. No ke el a dispersé. E sta li broadcast den un kamber será anto pa transmití informashon pa hende den outo òf na kas. No, por ta e broadcasting ta bira na e lugá. Manera nos ta sinta akinan na na Audi akinan, ke men nos ta broadcast live. Ke men e live nan ta bay bira mas interesante pa ku e hende. Sea ta den un supermerkado òf ta den un winkelcentrum òf ta den un lugá di pela, e ta bira mas great pa ku e hende. No sinta manera bo ta skondí. Anto bo ta mandiendo informacion of tocando musica. No, e ta bay cambia den e direccion ey mi ta kere. Prome cu. E disperse completamente. Si, ta asina mes. Si, Pues paso. nan ke scoge tambe e horario cu nan ke wak tambe. E si. Ke men, den e direccion ey ami ta sinti ke ta bay. Anto radio tin cu ta innovativo. Si e keda para un caminda, paso wak, radio no ta ta tin pantaya. Awor ki radionan a kuminsá fòrsa ku nan tambe tin mester pantaya. Ke men esei ta pone ku, hey, nos tin ku ta mas bibu, mas interact pa ku esnan ku ta sigui nos. Sigur. Danki pa bo observashon, Ramsley. Hopi interesante. Mari? Bon, mi no a bisa kaba, ami tin dos aña di radio, anto mi tambe Pero tuma loke bo ta nota. ke, ta dis bo opinion, mi ke djis sa ki boso ta pensa. Juist, ke mi tambe tuma nota ku ku mi wak bek kon kos tabata ta i kon kos ta bayendo wak e teknologia. Mi ta imagina mi ku aki un binti aña, no ku radio ta disparesé si, pero lo bai tin kambionan atrobe ku ta ser adaptá na e generashon. Bo komprendé? Pero e e kon bo ta bisa? E inter Interact? Manera di interact, e interkambiá. komunikashon den ku ey tin wende den, tin wende mi ta skuchando papia òf ey mi gusta hende papia, mi ta kere ku e ta bin muri si no. Bo sa pasobra tin hende ketu bai ta ke un hende pa kompañá nan, foral si bo ta biba bo so. Òf bo ta den un kantor super laf, bo ke tin un kompaño, bo ta den outo, bo ke tòg tin un hende ta skucha skuchando. Kimen tin hende ku tòg ta deseá di skucha un hende, anto hopi bia esei ta ya, radio. Anto radio no ta bai muri segun ami. E ta bai ta trese, e ta bai tin kambio si, pero adaptá. Adaptá na e tempu ei, ban bisa. Ma komo debes muri, mi ta kere radio ta bay muri. Dus mi ta kere nos ta ei pa largu si. Bos nan sa kiko ta alarmá mi un tiki? E manera ku sierto géneronan ta bezig ta. Take over. Predominá. Take over. Mi ta duna boso un ehèmpel. Por ta Janella ku Ramsley, manera nos konosé Trey Songz, Whitney Houston, Luther Vandross. Mi ruman chikito a bisa mi, This is not music. Mi bisa, Yave, bo sa ken ta Whitney Houston? Mi bo tin un idea? E ta bisa mi, Kita ku e kensa i swa, ku no ta muzik. Ah, bo sa kiko ta muzik? Ke men di, segun mi tambe ta bay bini un generonan ta bay, un par ta bay kai afó kompletamente, anto un par ta bay keda. Esnan, ki boso ta opiná? Osea, den mi eksperensha ku mi yu muhé tin djes dos aña, e ta un tiki mas dip. Dus, por ehèmpel, ora ami ta skucha mi old things-nan, e ta manera, Kiko ei? Anto mi ta pidi bis'é tal hende. Despues dos dia mi ta yega skucha henter e playlist di e persona. Korekto, so serka dje mi ta haña wèliswaar ku e ta e ta e ta enjoy e músika. Mi ta mi ta bis'é, e kos aki ta lyrics, e kos aki ta palabra, e kos aki ta historia. Skuch'é ta ripará ki e ta kontando bo historia. Awor aki E ta helemaal iets anders. Si toevallig poko awe mi a mira riba Facebook un komparashon di Tupac su lyricsnan ku Gucci Mane. Anto ora bo wak e Gucci Mane, Gucci Mane, Gucci Mane, hij zegt eigenlijk niks. Niks. Si. Ja. Bon, bo sa Un análisis breve. Mi tin mi tine ku mi tine ku mi ruman mi tambe ku ya mi ruman ta e moment a woki. Si. E men tur e artistanan di urban ei a woki. Ke men e no konosé un Marc Anthony. No. E no konosé un Celine Dion. Pero e sa di Michael Jackson sí. Sí. Ke men aki un par di tempu manera bo ta bisa ei tin sierto di e generashon di músika ei nan lo no bai traha riba dje mas. Ke men bo no ta bai haña un un R&B, un soul and R&B No. ta bai pega pa aki dies aña. Ramsley, mi ke puntra bo sa mesora, ritmo kombiná Ritmo ku mi nan si tin mi un tiki basta preokupá. Kasaf por ehèmpel ta un ritmo ku op zich òf un grupo ku ta bezig ta verwater hè. Sí. Dus imaginá bo ritmo kombiná tambe ya kaba bo ta ripará ku den e fiestanan ku tin awor aki ta hopi kombiná ku urban. Lo bira manera un konsierto kaminda e urbannan artistnan ta bini i duna nan presentashon. Pa mantené balansa. Pa mantené si. Dus mi ta ripará òf pasobra ta pasa e ta pasa tempu tempu. Pasobra mi ama pasa e tempu ku Urban Local tabata wou, despues el a kai, awor ke ta helemaal top atrobe, dus. E kos a bira chapo na esun di ami ta mir'é anto, na mi na mi manera di mir'é, di ban pidi un damita ban balia ku mi. No, nos ta groove, ok, abo i nan, ami nan, ama wou, mi di koi bebe, basilá, kiko, pero e bailamentu di Segun ami e koe ta un tiki chapo awoki. Sí, esei mes. E ta un tiki chapo awoki. Sí. Mi no sa ke ta bai bin bek, pero bo ta mira e nan ta baila wèleswaar, mi ta gosa pasobra nan ta manteniendo, pero mi no sa pa kuantu tempu. Bo ta kòrda brada di Bòbelin, Bòbelin, Pinocchio. Pinocchio. Tabata bai fiesta, muchu hende para na banda asina aki, pasobra tin show di Pinocchio. Pero tambe, tambe a disparsé. Ta tin su tempu, sí. Sí, dus tin ke tin Tin género di musik ku ta keda tòg eksistí, bo sa. Korekto. Segun mi mi mester ta gewoon un tiki mas abrí ku pa kambio. Sí. Eksaktamente. Sí. Musik ta kambia. Asept'é tambe. Musik ta kambia Asept'é, sí. semper, sí. Asept'é tambe. Musik ta keda kambia semper. Musik ta keda kambia. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Bon, mi ke sa un eksperensia, nos ta bai bèk riba bosnan personal, un eksperensia straño ku oyente. Por ehèmpel, bo sa ku hopi oyente ta puntra nan mes si e lokutornan Ai no, Chanel mi gust'é si, pero Chanel ta traha na radio ambu. Chanel mester a yega bai kas ku un oyente. Tin hende ta kere ku. Bai kas kon? Ku un oyente. No, no, no. No, no, si. Hende ta puntra mi kimen, por ehèmpel, bo santa kis bo santa kis? Djabièrnè ki Mari ta bai kas ku kende, djaluna ku kende. Oh, oh. Pero mi sa ku tambe ta bieu bai kas di Kiko. Oh, no. Un a dominó. Oh, oh. Pero no, pero bo a yega di tin un relashon di oyente pa relashon? Relashon di amistat, si. Di Mi tin amistat. amistatnan ku mi ta hopi bon kuné debí na mi programa. Ku nan a kuminsá Si. bo konosé nan komo Komo oyente. oyente, despues a topa pa een of ander evento, anto di nan e amistat a bira ku en bèrdat nos ta hopi bon ku otro, nos ta bai sali, bai kas di otro, etcetera. Pero no ta asina ku komo lokutor bo tin un bida di Amoroso. Libertinahe ku bo sa Para ko? tin. No, bo sa kontrali. Ami tene kontrali, Mari mi ta kere ainda no. Ami tene kontrali den Kontrali sentido, kon? ata Shanella. Shanella su kara, uf, mi ta bai aserk'é fásil. Òf Shanella tin un karakter ku el a krea den aire. Òf Shanella ki mester tin mas yen hende manera bo ta bisa ta wak. Dus mi ta keda leu for Shanella. Dus ki ta pasa? Poko di mi a ègt ripará e kos ei. Nos ta bai sali, Sharifa i ami. Anto mi a mira kon tur hende a keda leu for nos. Dus nos ta sinta, nos ta para un ratu. Tur e ta manera un tiki un distansha, pasobra nan tin een of andere. Pensamentu. Sí, dus nan ta wak bo tòg manera, mi a yega haña mi ku un kabayero ta bisa mi den fiesta, abo kende ta bai hende hòmber? Pasobra bo ta konosí na radio, anto yu hende hòmber ke kanda por tras. Dus e imágen ei nan tin di nos komo ta ku ta presentá, nan ta kere ku nos ta Anto pa kere. hende muhé ta kompletamente otro, pasobra por ehèmpel ku un Ramsey mi ta imaginá ku sí tin. No, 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 no. Ramsey, bo sa, bo sa, e koki mi ta warda bo duna mi mes paso, wak. Pa prepar'é. Sí, paso, wak, mi no, mi no ke un hende muhé òf e hende ei wak mi paso mi ta traha na radio. Mi no ke, ta p'esei den hopi hende ora mi sera ku nos sinku hende, Unda bo ta traha? No, mi ta traha otro kaminda. Mi no ta bisa ku mi ta traha na radio. Bo Se no ta bisa profilá despues, ku e no. kos ei. Ke bisa despues, ok, fine. Pero no ta un kos ku mi ta bai stèns riba dje pa mi por gana un atenshon di un hende. No, mi no ke koe. Anto Ke koe men ta pa bo? Wak, tin hende ta aserká bo. Sí. Tin hende ta aserká bo tur dia di nobo. Sí. Pero mi ta pone e e limit, e grens. Klaro. Ku, ey, nos ta, bo ta mi oyente, bo ta mi fanátiko, nos por handle komo ami pa ku bo komo fanátiko. Ke men, si nos tin ku topa wèleswar den un ambiente, den un fiesta, mi ta bin kuminda bo mesun grei, paso ta bo ta pone kaminda mi ta. Ke men, mi ta bin por ta asta baila ku bo, pero no expect mas ke esei. No expect mas ke esei. Bo sa aklar'é hopi bo? Sí, pero e no a duna su kontesta. No? No. Di Bo no kua? a bai kas ku un fanátiko òf un Bo oyente? Janela. Bo sa? Bo sa? Bai yega di kas ku un oyente Sa mi ke sa. òf vários oyente? Bo sa, nan mi bisa asina ki no. Vários. No. Por ta ku despues el a bin sa ku mi ta na radio ta otro kos. I ora nos por pone ku si e ta un oyente, pero n'e momento no. No. Bo mucha Ramsley. Nice, nice, nice. Janela ta kere bo, bo su lep. No, serio, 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 mi tin no di gaña, serio. Mari, konta. Basta bo ta kontento. Ku a, te men, e kono sa kuminsá ku e pregunta ku ami lo a yegi bai kas ku un oyente? Si ke men den bo dos aña awor aki na TCFM, bai yegi bai kas ku un oyente? No, bai hasi kiko. Ta kos ku mi ta puntra mi personal, dus mi ta puntra bosnan na nòmber di nos Oyente. oyente. No, kiko ta masha malu, ta kiko koe. No, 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 en ta dia asi, ami no ta mi style sigur, anto ami ta un hende ku mi ta hopi social, pero mi ta hopi reservá. Sí. Komo ta, ku pa komprende ke mi Sí, sí, Mi ta sí, sí. hopi social, mi gusta hende, pero mi ta hopi reservá si. Sí. Den mi aura bo no ta yega fásil. Sí. Anto komo oyente wak souiso bo ta drenta den koki bo mester sa kon protehá bo mes, ki espasio bo ta duna un hende, te ki ki leu bo ta permití nan yega ku bo. Dus, no, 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 nunka. Mi stima tur mi oyentenan anto sa Bo sa ku nan sa ainda. tambe ku ey Mari tin su limit so no ta mustra nan tambe. Bo sa ku te ainda ami ta kue e pensamentu ku no tin Facebook anto no tin Instagram ke men e oyente no sa ken mi ta. Mi ta kana kuné den mi mente. Pero e ta Pero robes. loke ta net kontrali. Korekto. Ke men ah no e muchu muy of eh sa ken mi ta danki Dios e sa ken mi ta. Pero e sa bon bon ken mi ta. Sí. Ke men mi tin e pensamentu ku ta den nobenta nos ta ainda. Ku no ta tin Facebook, no ta tin Instagram. Awor aki bo ta search in de ke men Janela, mi ta search e Facebook, ah ta Janela aki. Òf m'a mir'é na televishon. Den nos kaso, ke men bo ta search Ramsley, ah ta. Ok, dis un redu mas pa hende nan, ma primiti, Mari bo ta teken pa Pasku? Bo tin un hende, un persona favorito? OMG. No. No, free. Ok, Ramsley, pa Pasku No, bo ta teken. teken. Yes, yes. Teken, No, Janella, free, free. free, Ok. Ami ta enjoy e single leven hoor. Of course, koe ta Shona, masha mes. Mari, Ramsley ku Janella trese nan top sinku pa aña 2017. A kontinuashon. Mi mester a recuperá den un par di secondo pa mi sigui animá hendenan. Laga e magia di Pasku penetrá den nos kurason, yena nos ku goso, felisidat i prosperidat pa aña 2018. All Together Car Wash na Santa Maria ta ei pa sirbi bo den aña 2018 tambe. Temporada di Pasku ta e temporada pa nos reflekshoná i pone atenshon riba lokual berdaderamente ta importante den nos bida. Felis Pasku! Ta deseo di Crazy Pizza riba Caracasbaaiweg. Laga e amor ku ta reina den temporada di Pasku toka bo kurason i hasi tur bo deseonan realidat. PBS Dokucentro ta ei na bo disposishon pa tur bo nesesidatnan di imprenta den 2018 tambe. Hopi hende ta bisa mi, Bosan tin bon bida yu, bosan ta wòrdu pagá pa bai sinta den airco pasa bon. Ta bèrdat, bo ta pasa bon, pero mi ta sinti manera ora mi hasi un programa mi ta keda hopi kansá. Mi ta sinti manera. Bo ta transmití hopi energia na esei. Sí. Ma papia ku kares pa puntr'é si e ta feel e kares di ku mi si ora bo kaba yasi notisia bo ta keda kansá e ta hasi orashon promé bo sa anda mi tine Janela bo tine ku bo ta sinti manera e ta dos ora den airco si pero bo ta gasta hopi kon bin? Tuurlijk. Wak neem ta bisa tur be ku wene splika bo wene pidi bo pa splika bo trabou bo trabou ta Standaard, bo mester ta kontentu, animá. Bo no tei bo tristesa na banda, bo bo emoshon personal ta na banda. On air bo ta alles. On air mi ta pober, riku, on air mi ta blanku, pretu, on air mi ta van alles en nog wat ku por eksistí pasobra mi ta entretené un grupo grandi. Anto pa nan bo ta hasi èkstra, nan bo ta pensa e musik ku ta pas ku lokual ku bo ta papia, e lokual ku bo ta papia bo tin ku e ta e ta konvinsente. Dus den mi kaso mi ta mi ta ègt. Fo'i kurason mi ta papia ora mi ta den aire. Dus, bo ta duna e energia, bo ke bo ke bo ke pa nan sinti nan bon, bo ke pa nan sinti kontento. Esei tambe e ta trèk e ta trèk di bo. E ta tuma su energia. Ora ami a papia ku Kares, nos a bin ku un filosofia ku te sintonia ta trèk. Ke men hende ta wak bo, anto e ta ranka fo'i bo. Nos a bin ku un kos asina. Bo ta kere den dje? Si, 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 si. E ta e ta asina. Wak, bo tin ku bo ta transmití hopi energia. Ku na momento ku bo kaba bo ta full prepará pa e momento. Anto pa ora bo bo terminá bo ta manera ok ban build up energia pa ami mes awo. Anto e ta tuma un ratu. Bo tambe ta sinti? Si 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 ami ami ta mane mane Janella ta bisa bo ta prepará pa tur programa di nobo bo tin ku ta kontento bo tin ku ta happy. Anto si mi kohe un eksperensia hopi kòrtiku pa mi no kita hopi minüt ami ta kòrda desèmber riba fecha 31 mi ta trahando. Tumando yamada. Ok, o di ora bo ta yamando, ra, ra. Den un de yamada nei, mi mama na Hulanda yama mi. Hesus. Ke men el a saka mi kompletamente. Ke men ami mester a rekuperá den un par di sekondo pa mi sigui animá hendenan. Anto mi mama ta bisa, Ey Remy, ta mama. Mama ta skuchando bo. Mi ta manda, e e mama, awo ki bo ke yama mi oner? Te men, si, anto un, ami ta konsiderá mesun kos ku esnan ku ta traha den kontratista. Por ta tin ku koba, anto pasa kabel, e trabou di nos ta kasi men koko nan. Solamente mental. Nan ta mas ku ku forsa brutu, pero nos ta mental. Ora bo kaba ku bo drenta den outo no. Un hende por magina nan ku mi ta paga mi radio rato. Mesun kos. Si. Mi no ke tende muzik, mi no ke tende nada. Ando nan tin. Mi ta un poki great ku mi por interkambiá. Ando nan tin chèns di yama bo loko pasobra bo so ku bo so no dushi nan. Ta trabou, anto un trabou bo mester por hasié tambe. No ta ken ku ta ta yega papia den aire. Un hende di mami bisa bo, si bo ta traha na radio bo mester tin tur e kantikanan ki ta toka den outo. Hey, e kantikanan no ta tokando den mi outo. No, bo no ke tende nan. No ta momento. Even rustig, even yega na bo mes bek. Ma ora mi yega na mi punto di transmishon, di bai transmití energia, mi ta hasi bam! Sí. Anto yori, ora mi ta kla. Korekto. Mari, ora bo kaba un gostoso. Ora mi kaba ku Pa kuminsá bo ta bo ta connect ku loke ku nos ta papiando? Bo ta mester expresia asina? Energia pa mi ta tur kos. Den mi bida personal tambe energia ke men di. Mi no ta gusta hinka den mi no ta gusta hinka mi energia na un kaminda ke ta bai pèrdí. Òf no? Bo sa? Bo sa ke mi ke men? Sí. Men di mi mester mira ku mi energia ta bal la pena mi hasi koki ku mi energia. Anto den mi trabou si, tres ora di programa no ta wega. Pa kuminsá mi ta haña tres ora mortal. Pa ami dos ora. Pero muzik ta algu ku mi ta gusta, dus einan e ta fuel mi tambe bèk. Sí, sigur sigur. E ta fuel mi bèk, anto pa mi por sigui riba dje, sigui riba dje i kumpli ku lokual mi a bin pa hasi. Dus, pero bo ta keda. Ora bo mira ku bo ora ta bai yega pa bo kaba, gewoon bo ta kuminsá bisa e ora mas lihe, ha? Kaba e falta tantu minüt, falta tantu minüt. Bo mester por kambia un hende su pensamentu. Ami ta mira asina na mi funshon. E hende ku ta triste ei, mi tin ku kambi'é pa alegria ora ku mi ta traha sigur. Anto e hende ku tin un intenshon malu, di bai hasi kiko ta malu, mi mester por trankilis'é den e dos ora ku mi ta traha ei, di manera, ey, den e dos ora ke mihó mi no hasi nada. E ta yuda nos mes tambe bo san sa. Bo tin bia bo ta yega den berdad ami ki ta on air yorando, teniendo un tristesa total pero mi sende mi mic hey. Ey, unico, un unico pregunta cu mi ta bay cera cune. Bo sa no tin e koki cu net ora cu bo bida personal ta mas ke men echt malo cu bo ta yorando Anto nan ta bisa bo, ey, bo ta manda contento awe. Sí, pasobra ki ta pasa, e tristesa di bo, bo ke bo ke pa nan scu sinti e koe, anto bo ta bira mas hyper, bo ta enjoy, anto ki ta pasa, na final di programa, mi ta kòrda eigenlijk pakico mi ta yora mas. Juist, juist. Bo ta manera mara bo ke sa contento awe. Sí. Bueno, bo sa trese bo san top sinku pa. Sí. Janella, bo top sinku. Pe aña aki. Pe aña aki. Anto shownan, nan no ta den secuencia di posicion, nan ta gewoon top sinku tur tin e mesun posicion. Di janela ta. E aña aki m'a entra m'a m'a enjoy Menina di Jens, m'a enjoy Jana Fraser, Ik laat je niet gaan, m'a enjoy Jayon ku Kubo So, m'a enjoy Beautiful live, su shete minuut ei, m'a enjoy un mundu. Beautiful live? Live, si. M'a yega kuantu kuater ora aki. Anto ultimo aki mi tin den dos, sea ta Dams ku Selebrá, anto ku. Ata Niro ku palu. Ando ta kwa di na te bira? Ha? Kwa di na te bira? Pa top Palo. Palo. Te dos, te dos, ni seis. Top seis Top seis mi tin. Rem, kita bo top sinku Ami pa tin Beautiful, Buleria. Mi tin Jaido Speed. Mi tin Jaido Rich. Ku ta sin stress. Mi tin Cara Cara Roald Balentin. Oh. Tambe ta un bon. Si. Anto mi tin Cruel di Jens. Ok. Esei ta Ramsley su top sinku. Si. Si ta tin un diskushon ei ora di e Cruel of no. Mari, gostoso. Uf, Bo top sinku pe aña aki. Moeilijk, bo, ok, bon, laat mi kuminsá. Ta net mi ko, ta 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 ta, era. Ta net mi ko Ta net mi era, ko, si. Buleria, beautiful, e largu tambe. E largu, e largu. Si. Konfia di Jency den bos di Amos Valentin. Yes. Des mi a bisa tres, no? Si. A bisa ta net mi ko, era, mi tin buleria, beautiful, vershon largu, konfia, Amos, Jens, Kòrsou, Kòrsou, ta ki nan tin ko, ey, Rich ku Iselin, anto por ultimo, bum bum tam tam, bum bum tam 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 tam, Ey, e bo ta top kick, mi sinku, gusta e bo ke, top sinku ta ègt mari men. Bo no sa nada ya? Mi gusta kon e kanshonnan ey, ah, dushi. Bon, e shownan, m'a enjoy e intercambio aki masha hopi mes. Nos por keda Danki. papia bai, pero Sí, ya. sí, maar nos por papia bai. Mi ta bai purba modi tòg pa um air e kosnan off record. Eso. Nation. No. Oye, su cara. Wasa. Nos no firma nada, no? Su- Nah. Nos no firma nada. Shownan, danki pa wak. Um, for di awor, Feliz Pasku. Ta djadumingo awor. Ta Pasku, tòg? Djadumingo awor. 24 ta djadumingo. Sí, Bispi Pasku. Bispi Pasku. Djaluna ta Pasku, Felis Pasku, danki pa wak. Pa tur informashon ku ta regarda nos programa, bishita no, like nos Facebook page. Riba Facebook e ta Nahason On Air. Anto Lucky Cosmetics tin un tremendo kampaña. Kada 50 florin bo ta haña un voucher. Anto na fin di aña Lucky Cosmetics ta bay saka 6 ganadó di Smart TV 43 inch, laptop Dell, tablet, speaker bar di Bose. Ke men di probecha hasi bo komprasnan pa Pasku na Lucky Cosmetics.